Ahoy chirai ko mame mate ACA lapen Meghalaya ahoy kidorong asar doan chilang pet pen pini Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma phan panongsi Veskar Bianglong Deputy Commissioner sahemalong pinpura lo pajorda Meghalaya ahoy kidwara tatu matha parsik pe me lapen chingki chingwai pe me pen alang ni dumak kimanga puthak pinpura lo ki pajorda mahut welcome teron advisor ACA Longsing Bay Convener ACA Borsing Yingti Co-Convener ACA Lucas Milik Secretary ACA Lachit Terang Secretary ACA Raju Bhattarai Secretary ACA Prasanto Ingti KSA Hilarious Mozai Secretary ACA Timothy Rongpi KSA Lapan Anthony Tiso KSA Atum Chetongdu Pinpura lo kipidam nang ko kaputhak welcome teron Lapan Longsing Bay Atum Penajok Pherang ke tumang no lamthe chipak langpo Nelitum di sialong memorandum ka summit pen nelitum pini ladak nang litum la kaduka we a channel along neli kaninge ji ga matha gala hello neli men longsing be neli kidu chintong contensi la pen neli ke ha a hoi dai clock amunit lo nelitum experience lo ladak a hoi kidu tum ke lan 1951 13 April la suke flak a hoi ateng abangken a bondari ta natural bondari langroi do rep lo lapu na thup lokan na thuta hapu nel tumihin bangkel langroi pi se dulo lasi a phong neli tum chi power lo khasia tum pen alam neli tum chi di ber ver lo lam chi di ber aling talang tum serem lo lapen neli non pudak ji hala alang tum pulo kodak makasi majority adim bangke ne tum phan ne pi thunoi par thi dalang tumpu la bangke kasi majority adim ken hok tawe athe sabudarong jatalongarong asonson hala moput adim asonson kheli umwang ta nona kimi hawang ta aprang ke khasia we lapen umtili ta aprang ke Doni don thomvet la so khasia tum panar sineli pulo lasi netum 17 November 1951 ke district council senglo labang so phipen data bang ke except tribal area mene council of water sapan ke ne 1966 abang census du thulo labang so census a hut jong se linkes du pulo tang te ada ke do khasilo kala linkes ke du kalia tum ke refugee lo posar sita pudun dak lo lasi non hapu a hoyalama bang ke nili tum hin ke icheta give and take po bang ke la ke bang chief minister yan ke pu bang ke kilong tanangi ki pitanai la se arsian ni tum ke pudun daklo tangte la karbiang long rong ni rong thom ponji pulote nang tum Meghalaya long ko dak daklo nang pekji sulia la podoi nang pek poma rong hidi rong pata nang pek poma mate halapu nongpo nathu rong mesek rong adop rong parkong rong hi rong tum jirmana pilingkata pongker abc nang pek poma busi pudun lo kalite pujo wa hin keng jalong hawai sangkhat donar malidor mordon musikua rong nang pek poma nala nang pek puten tum nang pek populola si give and take po bangke la ke kilong ta dunangi la pen ke kipita pinangi anla si kipipen kilong nang ja dim ke la daka beda pot la si bondari ke hini du si pudundak lo isi ke district bondari isi state bondari la si state bondari nak tum cingki bet no district bondari ke nang tasong de la pen ke cm le nang kroidun sa la ke cm property ta gali chief minister lang kroidun la chief minister property gali la ke tum rata property pot de tum ke nc sita nang ake mita nang de nc sita aban pot nang pek pe busin de tum pudundak lo Tagre thomarni ahoy cerai ko mamei la pen hamren district KSA jalang se non Assam government pen Meghalaya government give and take border ka long le ka pisro ye pa puthak ningkang sabse ka piklang pura nelitum Assam chief minister phan isia memorandum pilo dak memorandum long netum tok dun lo netum la pen pini dak disi rumah je tong 10 netum ke give and take a policy ke netum ke krokre jat puta dismemberment of Karbiland pusi pulo dak Karbiang long ke thak hilang ke plak hilang netum ke krokre whatever the price at any cost krokre pusi tu putu tip lo penetum tok dun lo je blok 2 alama bangke hala non give and take a policy along ta ayenda pon pendet nangi athema da ka chikin ye dorkar sa velo 1951 aninkan border ta bang plak et lo well demarcated constitutional boundary dulo bang sateng se petitive nak po se non se ka Meghalaya phada sub people Meghalaya sort as nang people la give and take bang la ka akinang sort avelo se tum pudun lo area ko daka rong bang sigi pinangima ke enangima kasyo nangima lang kapang thegia phan Piyush Hayarika minister commission seng lo langsa komisioner dorkar velo
athema latan agenda masih pawe de rangi busin itu plan itu sepini le tu ma prang pen la kese dum pen jalang si langsung border alam